hnangv naaiv lauh deix nor ninh aengx haih gitv mbuo zaux, mbuo mv haih hinc. Se muangx mangc gaax. Zorqv yie mienh muoz-doic aac, ih hnoi yie mbuo aengx dorh mbuo mienh camv daaih buangh caux yie mbuo deix ga'naaiv diuh nquin aqv. Ih hnoi yie mbuo aengx dorh mbuo daaih zouv norqc aqv nzamx, dongh wuov ninh haih gitv mbuo nyei lui-houx wuov oc. Yie mbuo ih zanc naaiv lungh ndiev naaiv haaix ndau yaac maaih buangv nzengc, fuqv gau yaac kouv. Yie lorngx gaeqv daaih seix lorngx dorh daaih zouv nyanc mangc gaax se hnangv haaix nor, bun mbuo mienh camv mangc gaax. Yie mbuo nyanc liuz ninh hnangv nor kuv fai mv kuv. Mbuo naaiv se maaih deix ngorqv zuangx duqv 1 hnyangx hnangv, yaac cuotv duqv ประมาณ aav lamh deix 1000 aqv. Yie mbuo yiem gau biauv maaih COVID daaih se mv maaih haaix nyungc nyanc se oix zuqc nyanc taux miev aqv. Mv baac yie mbuo lorngx nyanc mangc gaax bun mbuo mienh camv mangc gaax hnangv nor, ih dangh kungx kuv se mangc gaax. Ih zanc naaiv ninh dongh wuov ninh lunx wuov oc, gorngv gox daaih nor ninh cuotv biangh hnangv naaiv lauh deix nor ninh aengx haih gitv mbuo zaux, mbuo mv haih mingh haaix ndau ninh gitv jienv daaih hnangv ninh nzeic aqv. Naaiv mbuo gaeqv daaih zouv nyanc aqv. Camv haic loh. Mbuo aengx soi wuov ตะไคร้ ใบมะกรูด. Ih zanc naaiv maaih wuov ขมิ้น caux หอมแดง, fanh ziu maaih deix baav. Maaih funx oc. Wuov ninh zuqc dangh nyei muoz-ziux aqv, mangc mv buatc zong fanh ziu. Mv norm ziangh hoc naaiv haaix ndaang deix lorqc. Zuqc hiaangx dongh mbiauz daaih. Mangc gaax yie mbuo jangx dorn maiv haih zoux zorqv lai nyanc, jangx dorn naaiv zouv daaih gauh kuv deix mv bei. Maiv sieqv dorn zouv. Yie mbuo an deix กะปิ. Laaix deix loh. Mangc gaax daaih kuv gorngv maiv lorqc. Dauh naaiv yie se heuc domh nauz nor, naaiv ninh jienh zoux lai zoux nyanc zoux hopv, ga'yaang yaac jienh. Dih hnoi diuh mbiungc daaih aengx maaih COVID daaih, mv oix cuotv wuov, mv oix cuotv yaangh. Yie mbuo aengx an jienv wuom. Hietv norqc nzamx dueiv jiex mingh oc. Mangc gaax zien nyei fai mv zien, zeiz sutv nyei fai mv zeiz. Mv duqv gorngv-baeqc oc, gengh gaeqv bun mangc za'jienv. Za'gengh zouv za'jouv naaiv. Kuv witc camv. Yie mbuo zouv bun ninh mau nongx nyei daaih, dorh daaih nyanc bun mbuo mangc mangc gaax. Duqv mbuo mau lorqc naaiv. O, mau loh. Yie mbuo an jienv wuov njimv sui. Wuov camv haic mbuo naaiv. Mv camv. Mv nangc njang orqc hmuangx. Zouv mbiauz zouv wuov, aav nzamc duqv. Mbuo mbiauz aqv. Zouv gaax. Ninh nzormc hnangv. Sung nyei maah. Se mangc gaax, yie mbuo zouv ziangx daaih loh. Se muangx mangc gaax. Mbuo seix lorngx zouv daaih hnangv naaiv nor kuv lorqc. Kuv aqv. Kuv, kuv, kuv. Zouv gau benx wuov, benx mbiauz nyei aqv. Zouv gau naaiv nzamc benx mbiauz nyei oc. Se mangc gaax, yie mbuo naaiv mbiauz naaiv ninh daaih naaiv norm hiuv duqv gorngv kuv nyei lorqc, mv baac yie mbuo nyanc naaiv norqc aav nzamc bun mbuo mangc, mienh camv mangc mangc gaax. Naaiv gengh norqc aav nzamc gorngv daaih oc naaiv. Ninh ginc naaic ninh hnangv jaax wuov mienh junc nor. Ninh yaac maaih deix zienh ginc nor, gorngv hnangv mbuo mienh camv ei duqv zuqc ginc nor, jaax kuv nyei lorqc. Mv baac yie mbuo daaih haiz kuv nyei. Yie mbuo deix ga'naaiv diuh nquin mienv naaiv daaih haiz nyanc hnyouv kuv nzengc oc. Da'faanh mbuo nyanc hnangv. Mienh camv. Zouv gau yopv nzengc aqv. Lorz mv buatc mangc aqv. Kuaaiv jauv ndaangc fai? An camv deix hnangv. Gaeqv zoqc. Nzunc lorz an camv ninh yopv nyei. Nzunc lorz daaih ceix nyanc mv bieqc deix hnoi nyanc naaic yaac. Mbiauz yaac zouv daaih lauh, maiv opv lauh, maiv mau kuv. Ninh mbuo hopv ga'diuv fai bieqc diuh gorngc, nangc nzang nor, zoux nyanc mbiauz nzang deix mbe. Jaax cuotv jaax diuh gorngc nor mbe. Mienh daaih cimv nor, mv buatc daaux. Mv buatc yietc daaih. bieqc jiu gorngc mingh liuz guei nyei nqaax nongc duqv cuotv. Zuqc la'beiv zueiz la'aav nzamc nyanc liuz gaax, nzang duqv fai. Ninh ndau kungx maaih norm nzamc gitv nzoih hlo. Bueix gau biauv coux zungv, norm nzamc mv buangv biauv coux aqv. Mbuo yietc zungv aengx buatc liuz nor tengx jaax nyanc nor, jaax haih zuqc nzengc, jaax haih zoqc deix baav mingh. Gengh kuv, mv zeiz gorngv nduov mbuo. Jiex hnoi mbuo baeqc mbuo nyanc nor, jiex lorng zouv daaih mv norm suqc, mbuo zeix daaih mv kuv fai mv kuv. Gorngv haih zouv nor heuc mbuo mingh zouv bun nyanc duqv nyei. Mv baac mbuo gaeqv naaic mbuo mangc longx wuov, mv zeiz gorngv fuqv ndie mangc gaeqv mv zeiz. Nyungc naaic yie lapv ba'gan. Gimh sui ni, gimh sui. Gimh sui baac nyanc deix. Ndaangc gorngv maaih mbiauz an jienv bun ninh ndaang hnangv nor, mv zeiz. Gaax mbienv kungx mbiauz. Maaih camv daaih. Zouv daaih ประมาณ ndaamv lo mv baac. Zouv gorngv maaih ndongc naaiv hnangv. Guv kuonx nyanc, guv kuonx nyanc, nyanc. Guv kuonx aac, guv kuonx aac, guv kuonx. Nyanc aac, nzamc njiec daaih seix gaax. Njiec daaih seix mangc gaax oc. Naaiv nzamc nyei dueiv. Jauv gorngv maaih hnyouv gan zengc wuov njiec. Mbuo nyanc jiex lorqc naaiv, duqv dih hnoi ninh njiec daaih heuc yie zouv caux ninh. Duqv naaiv fai? Yie mbuox ninh heuc duqv nzueic nyei. Duqv naaiv wuov. Duqv, duqv naaiv. Mbuo heuc duqv nzueic, mienh fangx naaiv nangc nzueic oc. Naaiv hnyouv longx nyei lorqc. Hnyouv longx nyei oc. Ninh haiz daaih mbuo i dauh mienh hnangv, zoux gong fuqv ndie la'haic, miev miev la'haic. Kungx mingh fuqv ndie naaic kungx maaih nyungc miev hnangv, gitv gorx se ziangh sin hnangv, ndie nzeic nor. Nzuonx biauv daaih yaac mv maaih jueiv tengx guaih nor, jienv naaic yietc lui-houx jienv naaic dorh mingh dapv jienv wuov nzox, nzox deix ndutv deix ndutv deix naaic zuqv bueix aqv. Bueix gorngv buangv coux, buangv coux naaic. Hnangv siaa lorz gaeqv seix nyanc daaih hnangv. Maaih diuc hnangv wuov mienh junc, maaih diuc hnangv wuov ผักเผ็ด. Maaih diuc naaiv gauh mbiaatc mbiaatc nor. Mv baac ninh ndaang lorqc. Eix duqv ninh ginc nor nyanc dien. Ga'yaac maiv hiuv nyanc. Gorngv mingh baeqc zouv miev. Mv duqv mingh haaix. Baeqc zouv miev nyanc aqv. Mueiz cuotv, hanc hanc cuotv, mbiutc mbiutc cuotv, kungx. Mbuo mangc liuz eix nor, tov mbuo tengx กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ bun yie caux jienv oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv muoz-doic bieqc daaih mangc. Nqa'haav hingv se mv dongh la'kuqv se aengx bieqc daaih mangc camv deix wuov yie daaih hnangv naaiv zoux jienv mingh aqv. Hnangv jaax ninh mbuo gorngv zoux wuov ga'naaiv butv ndin sic nor wuov. Mbuo mangc liuz se aqv, haiz Haiz muonh fai mv muonh se naaiv daaih gorngv deix dien an jienv ga'ndiev wuov oc. Ninh gorngv comment wuov. Hnangv naaic se laengz zingh mbuo yietc zungv bieqc daaih mangc. Ih hnoi se nqaapv njiec aqv naaiv bun mbuo mangc mbuo naaiv hnangv. Dih nzunc se daaih maaih ziangh hoc nqaapv bun mbuo mangc maaic. Ov, ih hnoi naaiv hanc cuotv gorx.